Marten hat apenútsjes en sinneblompitsjes ophongen foar de fûgeltsjes. Sake it swartkopke komt der it earst op ôf. Ik bin it earste, Marten. Oh, no, dat mei wol fan my. Oh, wat bisto in moai fûgeltsje. En wat, wat hasto in moai swart kopke. Dêrom neame se my ek Swartkopke. Begrypst wol? Oh ja. Mar no wol ik earst wat fan dy sinneblompitsjes ite. Doe mar, ja, doe mar. It swartkopke hat sa'n honger, dat sjocht Marten wol. Mei de hannen yn 'e bûse stiet Marten nei it fûgeltsje te sjen. Wat kin dat bistke ite? De pitsjes binne samar op. Sake hat ek wol sin oan 'e apenuten. Hy wipt op 'e tried en makket in gatsje yn 'e dop fan 'e apenút. De tried giet hin en wer. Mar Sake falt der net ôf. Oh, goh, hé! Wat bisto linich, sis. En handich? Ik kin hast wol op 'e kop hingje. Kinsto sa hurd apenuten dopje, Marten? Nee, nee, dat kin ik net. Mar, mar do hast in skerpe snaffel en dy haw ik net. Sake yt mar troch. De iene apenút nei de oare makket er mei de snaffel iepen. Mar dan giet der wat ferkeard. Twa moskjes komme op it itensplankje fan Marten ta. Se ha ek honger en wolle ek apenuten en sinneblompitsjes ha. Mar no, no wurdt Sake lilk. Hy fljocht omheech nei de moskjes ta. Wat? Wat, stomme moskjes? Dat iten is fan my. Ik sil jim. Bliuw fan dy pitsjes ôf. Dat binne myn apenuten. De moskjes wurde suver in bytsje bang foar dy fûgel mei dy swarte kop. Se witte net wat se sille. Útnaaie? Mar, mar se ha sa'n honger. En hjir is genôch. Lokkich is Marten der ek noch. Hy fynt Sake no net leaf. Kom mar, moskjes, moskjes. Yt mar, ja, kom hjir mar. Mar, nee, it, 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 it iten op it plankje is foar alle fûgels, Sake, en net allinne foar dy. Dat, dat is net aardich. Asto net dele kinst, dan, dan moatsto mar fuortgean. Sake skammet him in bytsje. Marten hat gelyk. Der is iten genôch foar alle fûgeltsjes en se kinne bêst dele. It swartkopke giet in eintsje fansiden. Sa kinne de oare fûgeltsjes der ek by. Efkes letter sitte der al fjouwer fûgeltsjes op Marten syn itensplankje. Oh, ik, ik, ik moat wer oan it wurk. De apenuten binne al hast wer op. Wat kin dy fûgeltsjes ite? Marten draaft op hûs oan. Op 'e nij makket er in lange string apenuten. Lokkich is de pûde apenuten noch net leech. En oars hat Minke wol mear yn 'e winkel. Marten sjocht nei bûten. Wat liket dat fleurich, al dy fûgeltsjes op it itensplankje. En mei Sake, dêr giet it ek goed mei. Dy is net lilk mear. Moandei is der op 'e nij in aventoer fan Marten de Mûs. No lekker koese en oant moandei!